Like a foolish clown, serrating those blues that you left with me, wondering if I'll ever be. Yes, I'm wondering if I wash my hands to protect my family. I wear a face covering to protect my mates. I make space to protect my colleagues. Hands, face, space. I wash my hands to protect strangers. I wear a face covering to protect other passengers. I make space to protect you. Hands.
Your cold, cold heart. With your cold, cold heart. Melt your cold, cold heart. Hello, LCE Wizard. Gweithio ti'n iawn. Dwi'n gwybod sy'n Cymraeg, ddim. Oh shit. Mae Cain at goffa fi fod y goliadau ymlaen. Dim lot i fynd rwy'n. Dim lot i fynd yn y chat yn y Gymraeg neu ddim. Os da chi yn, croeso. O, be ffocs yn y maen yma. O, shit. Fuck it. Eisiau bych yn fel ar yma, Amsterdam. Fuck sex, man.
Hello. Geld. Dwi'n gobeithio ydych chi'n gallu clywed fi. Mae trio chwarae rhywbeth yn VR a streamio yn fiddly. So, os oes rhywun yn gallu confirmio fod dwi'n actually'n siarad, sy'n yn ideal. O, oh, ideal. O'n i si... O, ffuck it off, Aron! Amsterdam, ydw. Ideal. Nes i sylweddoli pan eisiau reid yr stream ymlaen am yr Twitch a music, so... Teng yn y radio, de. Oh, dwi'n ma'n boddran. Ie, nes i cymryd nap. Hai, fel yw'r chwch go. So, dwi'n ei ail gychwyn hwn, so dwi'n gos gen rhywun trip maen nhw eisiau fi wneud. Hwna wedi gair dydd. Ooh, it's cool. School. So yn y gwachad a eisiau i ddrifio lle specific o'ch siawt. Hwna, that looks... Dewn i hwna. So... Newcastle i... Lle ni'n mynd o Newcastle i... Copenhagen. Do that.
Ah, sgwyl hwn ddim sa'n naf. Dwi'n cancel job ma. Quick job. Got it. Currently off in Copenhagen. Let's go. Oh, I should finish the blinking. Ooh, knock it. But this fella should have a blinking weep person. Rainy day woman, go. Ah, but we didn't. Dwi'n mwyn cofio beth ydy Weepers. O ie, Joy Button 9. O, na fa. Have all. Okay. Good to go. I cry when
On the Open Road, gan dwi'r bach o'r country, does yn gen ni better than this. Be di ffer mae hwn yn ei ddweud yma? Dwi'n ni. Da ni Newcastle ar hyn o bryd. Newcastle yn Pontain. A dwi'n dreifio y llwyth yma i Copenhagen. Be di'r llwyth da? Wheat. 17 tunnell o wheat. So, ie. O, mae'n ma dweud da hwn. Dwi'n bwysio'r ei angw, to. Mae'n dweud 26 hours. Dwi'n ma'n siŵr iawn, mae hanner awr eich, sgrifft o ter awr. Dwi'n byth yn... Mae hwn yn llwyth reit hir i fi. Dwi wedi ail gychwyn yr gêm efo VR. Os yw'n dod fan o da. Ie, fydd o'n actually yn 26 hours. Mae o'n... Sorry, hwn di fyny. So mae'n boi'n cysgu fyna. Bydd hwnna'n llenwi. Drag o'n cysgu. Petrol, obviously. So, ar hyn o bryd, dwi'n gweithio i contractio, so dwi'n gwneud fi ymlori yn hyn ar hyn o bryd. Rhe fi, obviously, hel pres. Ie, ddim yn gwybod am yr Brexit Customs. Da ni'n mynd ar gwch ar y trip yma, sgwn ni weld. Ie, yeah, gobeithio ddim, de. Na, sa ddim... Mae'n literally, ti'n mynd i'r doc a ti'n dreif allan o'r gwch yn y gêm yma, so... Ww, speed. Pryd ydi o, 60. Aaaa, bastard. Aaaa! Allan ei ffocin gael ni bod tron ni. Yn diolwiad. Siw'n di... Ww, ffoc. Siw'n di sefyd y chat. Eisiau bach o fel erio fyna. O ga, mi fynd y diawl. Bjork.
fo. Under, ie, yeah, pay deduction. Gwneud fi mod ar hwn, yn nhw, realistic finds, so. Tynd yn speedio bod ti'n cadw ddal, dde. Hynny'r gwir ohono fo, dde. O, cynnal speed. Gat hwnna'n mynd alwch o. Ond dwi'n chwarae hwn efo, mae gennym fi fram efo steering wheel o gears. So, mae'r set-up gyd gynna fi. Sy'n adeir immersion rhywun brynda. Asif diwn da. Clawn dda hwnna'n fydd. Ai, mae gynna fi webcam. Oedd chwarae teg i Morgan yn chwarae. Nath o bod yn test guinea pig i fi echddoed. O'n i'n chwarae iRacing yn VR. Oedd gennym fi webcam yna fi. Ond oedd hwn lot mwy o brop, dys i just rydw on. Ond fel arfer fi gennym fi webcam arna fi lle da. I make believe that you'll always be my very own. Yes, I do. I guess I'm all wrapped up in a world. Golad, y golad bach. Ie, hwnna di o, ar un yna di o. Y ffram nath ymrawd adeiladu. Nes i brynu set car o IPE. O, ti'n gach? Llad... O, ffoc. Woah! Ti bach yn flair o'na. Ie, yeah, so yeah, dwi wedi bod yn cael lot o iws o'r ffram ma yn y ddiweddar. So, gan amla dwi'n chwarae Dirt 2 a iRacing. O, wyt ti'n gwybod am yda? Wey! Wey! Mae wedi cael torri lawr fan'na.
Ond, ie, weithiau, mae Euro Truck yn gweddu'n well ar y ffra... O, bwc yno. Mae'r... galw fi'n sad, and misodd y ffram yn VR, mae bach o Euro Truck Simulator. Country music ar y radio. Ei ddim yn... Sa'n llawer o ffyrdd gwell i wastad yn os wener y dan Covid, agos. Dwi'n mynd bach yn ffast yma. Plus yma. Oh my god, oh my god! Sy'n fel her o'n o'n. Dwi'n fel... O, ti'n serios? Ie, yeah, mae'r... mae'r glaw ma'n... actually, yn effeithio breicio. Isio nghofio fod hynna'n thing. So... jyst bach o pwyll, llwn. Watch the hymn, mates. Fe'n sgan alwys, da. Ie, yeah, yn hyl, byddai'n mynd ar y fferi. Oh my god, brecs fi. Lle fi'n cyn y boi yma. Llaf. Sna bo'r bont. Wyy! Wyy, hwnna'n cael gopsan. Mae gwybodaeth fi yn Denmark reit yn existence de. So dwi'n siŵr iawn lle mae porthlaf yr y fanna lle. Ie. Yeah. So fydda'i'n cysgu yn fan hynna, virtually. So beth fi am pwyll... O, fucking hell. O... Iawn, oce. Rhedeg yn y glaw! Wyy! And the town! Helo, Crazy Well Sheep. Mae Crazy Well Sheep yn gweithio efo fi. Dwi'n dreifio ar... O, ffocin ol. Dwi'n dreifio ar fan lot gwell na dwi'n dreifio ar... fan gwaith a dwi'n drifio'r lori yma, dwi'n gaddo. Pwy di'r speed fyma dwi? 30. Coca-Cola, wyt! Okay, hey! Pfff!
Inferno boi na neud. Iawn. Do, diolch am yr transistor. Yn y gêm, o'ch ddech chi eisiau chwarae yn y bundle? Jwys. Pan mae'n cynnig hwnna i fi? Dwi'n eisiau mynd... Fanna, dwi'n eisiau mynd, dwan. Esbyg? Esbyg? Hynna. Hynna'r y bundle gyda'i beryl. Ie, hynna di peth efo'r Iocast ydy. Wel... Esbyg... Si ffwc ti di hwnna? Sgol. Ar y ferri. Ar y gwrch hwn, let's go. Off. Bit of fucks from the minor, am I? Okay. England! Ferry to England. Oh, I actually crashed her. Yeah. Nes di na, bwrpas. Y problem... ..efo rhywun sy'n mynd i'n drifio lori go iawn yn chwarae'r gema. Ydy yma'n deudeg ger. So beth ti'n breicio... ..mae'n ffwcio chdi drosodd. Hynna. Dwi'n pwyl gyda 6. Rhaid fi... ...shiftio... Oh, ffucking hell. Dyma, 7th. Ti'n cael o ger iawn, eventually. Aros y werd, aros y werd. Na, eisiau cymitio. Ok.
Fe, dwi fancy... Na, iawn yn gan. Na, mae gen fi six speed. A mae na shift the button. So dwi'n seventh rwan. Dwi'n shifty six. So dwi'n pwysio shift. A seventh. So, dau set o chwech sy'n gynnu fi. So, mae reit... mae symud o chwech i saith yn gont. Oh, kilometres on di. Oh, fucking le rong. Dwi'n dweud bob tro. Dwi'n gwybod be mae'n angolygu. Oes, mae gennym fi cruise control, so spyr y dash rhan. So... Nei, cael y bad boy yma fyny rhyw 50 miles an hour, de. Dyfo. Mae traed fi off... O, ffocin ych chi'n mynd i gweld yna. Mae traed fi off y pedals rhan, cruise control. Dwi wedi set fy rong, do, so... Shit, dwi'n troi fe yma. Wff. Na, gwrs. Oh my god. Bydd ffyrdd un. O, iawn, oce. Oes, so... Be sy'n mwy impresif na automatio chwarae gêm, de? Dwi'n gwybod os ych chi'n gweld fi'n drif yn y glaw gyna morgan, ond o'n i'n fucking shit. Yr unig peth yn chwarae'n VR, dwi wedi setio radio. So, rhaid fi mynd i options. So, os di rhywun yn awydd i fi... newid y radio station, rhoi'r shout yna i newid y radio station. Wei! Do. Bai y glaw oedd o. I'r ochr y diawl. O. Mechanical malfunction oedd o. O, cymryd i'r bont yma oedd o. Lle dwi ond o? Dwi'n cael... Och, dwi'n dweud bod to. Ow, ow! O, to be, dwi'n mynd i drwsio'r y lori yma. O, cael. Oh my god, dwi'n middle lane hogger. What a twat. Ah, now we're cooking with gas.
Wait. Seventy-three miles an hour. Oh shit! Okay. Peidwch na hyn adre! Oh, fucking hell. Brec. Na fo, that's a ger. O, nesa. O, diolch pob yna gydag neu rhywbeth i fi. Nes i'n gweld beth i gwyd efo nhw an. Na fo, da gyda. Dwi'n ei wisio wedi notifications yma'n dod i... ..dwad i'r VR headset. O, ie. Dwi'n mynd cash a lot, anyway. Sgrin llawer o brofiad yn dreifio mans. Hogyn Scania, dwi erioed. Ca, hwnna. Repair. £12,000! Ah, repairs covered by my employer. Boy, da. So... Dwi di ail cychwyn y gêm. So dwi'n hollol skint. A dwi'n ei jobsys i bobl. Hog a da. Wait. Iawn. Bach o betrol, a fydda ni'n... Oedd yn cyntaf. Bloody caravans! For fucking... Sbio'r caravan yn dal fi'n ôl. Caravans ma'n bla ar olnydd. Llenwi ar bad boi yma fyny, da. Ideal. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i newid, plan o'ch hyn. Graphics, da. Hwnna.
question. Sgynnych rhywun unrhyw recommendations radio? Rhywbeth Danish. Sy'n rhywun... Powiedział, że podmioty prywatne również mogą zgłosić... Dental radio? Gdzie on? No, to mógłby się... Co Mon FM, da? Playing on 3 minutes just to be cool. What's been going on? Really nice. £30 million every week for good causes. Is she blinking them? Oh, it's a bit when the swans are eating, that's what's going on. Swansea sound. Ideal. Bydd y stream yma yn no way yn survivio cos yr copyright music. Hey, trew! Woo! Oh, fuck. Sweetness. Way.
Oh fuck. Oh, knew it. Oh, no. Fuck it, we've been guns. Ah, look. I think I've got one now. Beautiful car. Oh, no, they're my baby somewhere. Tegenwoordig, ja. Al een last minute choice, dus je twee met nergens. Want ja, tegen dat hij wel niet Guilio had, hè. Toen heb ik ook van streamer al choppen, maar. Dus middels van met low key. Nice in het, hè. Want ja, tegenwoordig, oh, fuck je dan. Yeah, well, then, Bob Luck with the thing, Carfilly, about it. We should have then got Chad. Don't have a good time. Maar Engel en Lime, maar headsets en dichtgemaakt bach en steamy. Want ik heb een koog naar Windwa. Zo ruw naar rechts, maar we app, je wil kuchad, er fans nog. Check je hem hoe naar Wind. Villa with Hill, I'm gonna take Windmills to the Hill, this. It's a carrier speed. I'm gonna do speed, yeah. No.
dewi sgers ddim yn exact science. Ond yn aeroplanes... Ie... Dwi'n mynd yn overwhelmed efo'n aeroplanes. Okay. Oh shit, dwi'n talu ys. Shit. £207. Yeah. Oh, I'm gonna turn it. Mae'r rap ar y plens yn scary, cos... Mae'n neu chdi sylweddoli faint o... bit massive o metal sy'n uwch ben chdi. Oh, not long to go on. Diolch chi, O, beth yw'n edo? Ai. Bydd o'r un cychod. Wey! Wey! Bach o roadside banter fan'na. Dwi'n meddwl. Ie. Ie, cofio gweld yr aeroplanes yna efo... dros America, mae hynna'n nuts, de. Os oedd yn cael fatha EMP bomb neu beth, so... meddwl i hei gyd yn disgyn. Sa'n nuts, de. Sio troi. Oh, fuck. Si'n fel air yma'na, dy. Wel, dyma Copenhagen. Copenhagen discovered. So rhywun yn yr chat ar ydy bod yn Copenhagen. A gallu confirmio na fel hyn mae'n edrych fel. Ie, cod. O, EMP oedd hwnna, de. O, ffoc, dwi'n y len rong. O, sbio! Swn sy'n reidio'n Gymraeg. Ei!
O ie, cofio chdi'n sôn. Cofio chdi'n sôn, ie. So, dy unio fel hyn, lly, yndi? Ti'n confirmio hynna? Ffwc, dwi'n just... Iawn, ta, dwi eisiau hyd i'r lle yma o'n. BHV. Ei, Ica. O, iawn, oce. O, dwi'n gweld o. Wel, diolch chi, O, another plane, ysdi. Wel, diolch chi QS Streams a Crazy Welsh am stick efo fi. Ar y daith yma. Cwestiwn gen i... Fydd yna... Cwestiwn gen i fydd yna fideo o'r streama, cos... Dwi'n dod yn chwarae gymaint o music... yn efo. A ma... Twitch yn mynd i copyright streicio fe. Ta be. Pleid. Ta be, let's go. Faint o awful fydd hyn o'n. Caffi, allai gael snack fan oeddwn. O ie, pwys di Sweden, ie. Eich di'n neud o'n lori. Ta be, na i... Oh my god. Oh, come on. Oh, beth yna. Craig, dwi'n teimlo ta chdi yw'n dreifio. Okay, for us.
Excellent. Spare. Newbie. Excellent. Well, yeah, dwi am stop here fan o'n. Diolch yn fawr iawn am joinio fi ar y Ledgeris Drive yna. Dwi'n gwneud reit laid back. Joio lly. Ond, yeah. Diolch yn fawr. Ie, fi'n am fideo hwn, herwydd y music, obviously. Ond, Euro Truck heb radio. Some point yna. Ond, yeah, diolch i Casual Sheep a Q-Streams am gwachio fi. Mae'n neud y teithiau hir yma werth o. So, yeah. Wyl eich i gondi. Hwyl, ta'r awen.